Buna bir şey söyleyeceğim. Sen şimdi güneşte yanacak mısın? Bu bembeyaz. Aa! Ne yiyorsun? Allah. Sen güneşte yanacak mısın? Yandı. Bugün 25 Mayıs. Günleri bilmiyorum artık. Bugün 25 Mayıs. Yaz sezonunu ilk kez bugün açabildik. 19 Mayıs'tan beri Bodrum'dayız. Bayram tatili bizim yaz tatilimize denk geldi. Yaklaşık 5 gündür ne denize girebildik ne dışarı çıkabildik. Çünkü hava çok soğuktu. Dün ilk kez denize girdik. Bugün de kalabalık bir aile grubuyla tekne turu yapıyoruz. Çok eğlenceli, keyifli geçiyor. Bizim için güzel bir yaz başlangıcı oldu. Umarım hep böyle güzel geçer. Çok mutlu görünüyorsun. Ama şey. Neredesin sen? Teyzenle misin? Ha? Nasıl yapacağız? Da bizim zamanımızda bir an evvel bitirelim ve hayatta bir şey sahibi olalım modundaydık. Çünkü yoktu. Ama sizin o artınız var yani aile olarak. O yüzden. Ben diyorum kısmet olarak gidiyor. Öbürü de şans. Irmak gelsene. Seviyorsan ben oyuncu. Irmak gel. Yani böyle tiyatro da zevkli. Irmak gel. Irmak gelir misin? hazırlık yaptım. Birazdan bölüme geçip. Bir dakika Irmak gel gel. Irmak bir şey var burada. Dur kızım otur. Ya ben İlkin duyuyor musun? ne diyeyim? Vay be. Direği getirdim. Ne diyorsun adamlar? Ben tükürüyorum. Göstermekle çaba harcamışsın. Aynen. Nasıl horlayabilirsin şu an ya? Bir de normalde horlamıyor yani. Yemeyeceğim mi? Emre. Emre. Ege. Derin uyuyor. Aydım. Emre. Ya yapmayın. Yapmayın. Adamı yapmayın uyusun. Sahibi geldi kaçın. Ben gidiyorum. Geliyor. Geliyor. Rakı servisiniz geliyor. Yalnız Mehmet abi bunun dubresine iyi para yazacağım, haberin olsun. Şişe parası yazacağım. Şişe mi? Olmaz onlar. Kim dedi ki? İşi açmış gibi adayı. Irmak. Irmak. Ben onu götürdüm. Ne ya? O bir tane daha rakı var ya. Bak şu tekneyi götürebilirsiniz. Kanoyla geziyor çocuk. Onu götüreydik. Yardımcı ol. Kanocu. Yardımcı ol Halil. Poğaçacığım var. Var gruptaki geçimsizliği. Onunla Snapchat filtresi mi olmuştu? Şöyle bir şey yapmış bile. Hangi videoda söyle bir de. Dilim dönüyor be. Çekiyor musun? Saçmalama. Bari başka ne olduğu belli olsun. Ne takıyorsun? Şimdi Emre'nin orlama videosunu izliyorduk da onun üzerine daha iğrenci neydi diye konuşmaya başladık. Daha önceki Marmaris seyahatimizde Irmak havalanına aktarma otobüsünde uyuyakalmıştı. Emre de onun uyuyan videosunu Snapchat filtresiyle çekmişti. Şöyle bir şey. Neyse Emre onu gönderirse bana video eklerim. Bunu da görürsünüz. Ki gönderir bence. Bugün şimdi anlatın bari de bir bağlayalım burayı. Şimdi bayramı geçirdik değil mi? Bugün 4. gün bayramı. Evet, son gün. Bütün bayram beraberdik. Bugün Damla, Emre ve Atlas evine dönecekler. Biz burada bir 10 gün daha kalacağız. Babamlar gidiyor, arkadaşlarım gidiyor. Arkadaşlarımız gitti. Bu akşam babamlar gidiyor. Biz bizde kalıyoruz artık. Yani buranın turistlerini yolluyoruz. Artık herkes evine gitmeli diyoruz. Misafirliğin tatlısı kısası iyidir diyoruz. Sıkıldık ya, biz de zaten evimizi özledik. Yani
Biz niye böyle sıkıcıyız ya? Bir şey söyleyeceğim. Sibel Çetinkaya falan vlog çekiyor. Arkada bütün çevresi hokkabazlık yapıyor, maymunluk yapıyor. Ulan bakıyorsun videoyu böyle akıcı akıcı geçiyor. Bizim yani 10 gündür buradayım. Şu an 4. elim alışım kameram. O kadar renksiz ki. Renksiz değil, sen reklamları yapıyorsun. Hayır, o kadar renksiz bir çevrem ve ben varım ki. Niye oğlum? Ben bu vlog işini niye beceremedim ya? Bunu yorumlara yazın. Takip edin. Deniz, sene videoları hayatta koyamazsın. Hangi videoları? Şu an bunları. Bence başlanmış çünkü dişinde domates. Var mı? Var mı? Evet. Dışındaki domates kabuğunu almak isteyen var mı?